Pamiarsa, pamargi hukum ring Indonesia kaaptiang sida katureksain becik antuk nes korupsi sane wenten ring sajeroning instansi wiadin lembaga sane mocolang keuangan negara malarapan antuk hukum sane imbang majeng tersangka korupsi. Kakantenan majalaran ngluputang prakara korupsi sampun akeh kamargiang olih penegak hukum, nanging pawasana ring prakara puniki kajantenang ngaonang ring perekonomian negara. Taler sida milangin pawangunan ring Indonesia. Indik pangluputang prakara korupsi sane sayan ngagengang puniki, penegak hukum mangda madue kasumakenan ritatkala ngarepin prakara kasus korupsi antuk nes pamocolan keuangan negara. Inggihan ring kawentenan punika, para penegak hukum mangda midabdabin becik antuk ngluputang korupsi sane sampun mawasana kaon majeng panegara. Tersangka korupsi taler patut kaicen pamargi hukum sane imbang. Yang sekarang yang kalau boleh dibilang ya sedang marak-maraknya. Tapi dalam hal ini sebenarnya pemerintah sudah mengadakan satu pencegahan-pencegahan. Tetapi justru tindakan-tindakan korupsi ini masih saja yang, apa, terjadi. Nah, tentunya di sini pemerintah hendaknya bisa bertindak tegas. Jadi sesuai dengan aturan-aturan itu sendiri. Ri sajeroning nincapan pamargin antuk ngluputang korupsi inucap mangda kadasarin antuk kasumakenan saking pemerintah, KPK, DPR, Badan Yudikatif miwah lembaga negara sanes tiosan saha taler krama. Agung Rai, Bali TV.